Visite èt sov'nance à Parc dès Tchafournis, à Indji. Rimes, rimètoû èt prôse è walon. Po c'mincî tot dreût avou l' panorama dè viyèdje, loukîz à mitan di st'imadje. Li tètche, pus clér, à mitan dès-âbes, c'èst l' rotche dès Tchafornis. On djéologue dè djadadje dècida d' s'aler porminer avou sès treûs p'tits-èfants so l'anchinne rotche dè Parc dès Tchafornis, on djoû d' pètant solo. C'èst là qu' nawêre, tot p'tit, i djouwéve divins lès cotes di s' mame, eune hayante feume, fîre di lèye, èt qu'èsteût capâbe di lîre è coûr di si-èfant come divins on lîve. Qwand l' vî djéologue rimèta lès pîds è cisse plèce-là, lès lârmes d'au plin côp lî montît aus-oûy. I s' rivèyéve djon.ne, vigreûs èt dispièrté, mins ossi quéquefèye vané d'awè trop djouwé. Si coûr si strinda. Maquetez, piquetez, ni spagnîz nin vos ponnes, c'èst l' deûre pîre qui laque li mont, diha-t-i tot hôt, riprindant lès paroles dè tchèrweû dèl fâve, sintant s' djèrène baye vini, èt ossi po fé bén simblant, i n' voléve nin qui s' pènance vinâhe troubler on si bê moumint. Sès treûs p'tits-èfants, portant, n'avît rin vèyou d' tot çoula. Si télemint qu'avît l' tièsse assayî d' comprinde à qwè l' vî tchafôrd divant zèls poléve-t-aveûr chèrvou. Èt d'vins qui l' rotche aveût-st-aparètou là avou l' timps. Li vî djéologue apissa s' pioche èt après aveût-i st-ataké st-abouyî so l' rotche, qu'i touma so one tchôkeûre dicorêye d'ine drôle di cogne, ène ancrîye dispôy dès-annêyes èt dès razannêyes, èt qu'avou s' yustèye i r'sètcha ahèyemint di s' wâte d'arzèye. Quél adje aureût bin cisse drôle di bièsse-là ? d'ha-t-i onk dès djon.nes li bocaladje. Èst-èle vîye, èst-èle djon.ne, èt dispôy quand èst-èle mwète ? Magnive-t-èle dèl tchâr ou bin dès djèbes ? Li grand-pére rèsponda : C'è-st-ine sôrt di corêye qu'on-z-ènn' a tant. Ci chal c'è-st-on osseû. Mins ènn' a dès-ôtes qui n' manèstent trop qué. Avou dès-âles qu'i n'a, i vike di bon acwérd, èt foû d' l'êwe dèl mér, i pout si hamagnî. Portant grand-pa nosse Indji èst lon èrî dès grands potês d'êwe, kimint èst-i possibe qui cès p'titès bièsses-là ont-st-arivé chal divant d'èsse candjêyes è bèlès pîrètes rèssèrêyes divins-onk mahèdje di têre èt d' rotche ? Li vî bounome rèsponda : Loukîz bin cisse rotche-là, qu'avîze foû hadje. On dîreût qu'èle a tofér situ come èle èst là. Portant, min.me si on nèl dîreût nin, avou l' timps, èle a st-èduré come tot çou qu'èst so l' têre, totes sôrtes di candj'mints. Cisse rotche qui n'a d' keûre dè maquer dè timps èt qui s' moque dès quékes-annêyes qui lès djins polèt viker, come nos-ôtes, nos-èfants, dèl coûte vicarêye d'ine mohe, cisse rotche-là s'a fét ine wiyame étèrname. Chal dizeûre li partèye dè mitan èt dè lèvant dèl tièsse di rotche. Deûs mèrcieûlès tchôkeûres. Trôs qués gros bieûs corés. Dispôy quand, vôrmint, ènn' aléve-t-i onk dès djon.nes curieûs èt tènis ? 190 000 fèyes, li durêye dès crustins trèvint nos séparèt di çou qu' lès cinsieûs loumèt l'ère dévoniène. On moumint dèl préhistwêre, wice qui l' Walon'rèye s'èst bisteû, qui nos hîs stadons l' timps dès tchauds payis d'asteûre. Èl mér rafuléve tot. Dès trèvints dès Dévoniens, li Walon'rèye èsteût-st-à hôteûr dès tropiques dèl cwène di Gade, âzî vêrs Cauves. Avou l' timps, lès-èponjes, lès corês èt totes sôrtes di plantes sont-st-ahoplées avou lès minéraux. Èt avou lès-qués sont co pourvinous mahis dès foû vîs pèhons qui nosse binamé marcatchou n'âreût mây polou pèhî. Adon pwès li grande-êwe si r'sètcha, èt s'èstale prèss'mint dès r'mowèdjes dès plaques tèrèsses qui pleûta lès cropèdjes dès Paléozoïques, èt totes cès-atoumances-là, soyant s'è mandjî, d'ine si fête manîre, nos lèyèt vèyî li payizèdje di pau-d'joû d'oûy. Mins ç' n'èst nin co tot. Dispôy l'èdje qui lès rèptiles ont staboulé so l' têre èt tîre, li rotche a-st-ossi stu magnêye di totes sôrtes di manîres. Li vint, li plêve, li djalêye, lès rivîres èt lès mérs ont magneté, fête-à-fête, li crèsse dèl pleûtièdje po d'ner l' tièsse di rotche qui brotche foû asteûre è parc dès Tchafournis. Situâcion pau-d'joû d'oûy, après l' pleûtièdje èt l' kimagnèdje, là qui l' kimagnèdje s'a passé, lès plantes crèhèt. Èl vî tchafeûr l'a-z-ôt aband'né turtot, qu'èst plin d' lèyî m' pleurer, èt qu'on dîreût qu'i tchoûle di n' pus chèrvi à nouk èt di n' pus rapwèrter dès broques à nos loûs, dia li pus grand dès djon.nes. Li vî djéologue a don fat comprinde. D'avance, lès-ovrîs d' carîre spiyît l' rotche, po n'nè sètchî brâmint dès tones di pîres di tcha, qui ficûre divins cès vîs tchafôrs-là, èt qui r'frudît adon tot lès bagnant è l'êwe. Nos vîs parints batît avou dès mwèrtîs al tcha, èt tchastrît lès meûrs di leûs mohone po wârder l' tcholeûr è manèdje èt po rinde l'êr pus hêtêye. Po lès meûrs d'à-d'foû, çoula chèrvéve ossi à lès blanki èt à r'mète à nou lès cis qu'avît stu abimés dès mâvas timps. Torotant, i s'avît-st-on pô r'sètchi so l' costé dèl rotche, èt s'avît-st-aprèpî dèl vîye ête d'indji, djondant l' parc. Lès pirêtes crayît d'zos leû tènèssemèle, quand l' vî djéologue coya qu'on l'arind'néve co. Grand-pa, poqwè n'îrîz nin taper on côp d'oûy so lès bèlès pîres sins groubiote là, à coron, qui nos vèyans distant tchal ? dimanda onk dès carpês, tot-z-acségnant dès fosses à 100 mètes long èri d'zèles. Li vî ome fat one hope èt babouya d'one vwès tote mowêye. Dizos cès platès pîres, là dwèrmèt dès cis qui di m' djon.ne timps dj'a k'nohou. C'èst là qu'i s' ripwèsèt po tofêr, mi popa èt m' mame, qu'on djoû dj'irè r'djonde, èt vosse grand-mére avou mi. Tapez-st-on côp d'oûy so lès kimitâvès pîres di tcha, chal divant vos-ôtes. Èle fét l'afêre come pîre di tèye, mins oblidjèt lès tèyeûs à fé in-ovrèdje fwért ètique. Èt c'èst po çoula qu' lès-omes di mèstî prindèt bin l' timps quand c'èst qu'i d'vèt s'adjèrcî stins lès balustrades avou. Dj'a todi bin aimé d' sèpi wice qui dj'aléve aler. Por mi, mi stèle èst dèdja aprèstêye. Èle ni rawate pus qu'ine date. Li 6 dè djoû, dji frème dins Rennbaye, qui djîre co pus hôt qu' lès steûles. Li fin d'on voyèdje, donc, qui n' sét tot rin. Poussîre nos-èstans, poussîre nos rid'vinrans. Li lîve dizolké mi k'pagnêye èt mi, nos franstons djoû dès hègnes asteûle. Èt poqwè on lîve ? Come l'a scrît è francès Alphonse de Lamartine, li lîve dèl vèye èst l' lîve qu'on n' pout ni rissèrer, ni ridrovi à nos chwès. On vôreut riv'ni al pâdje wice-qu'on-in.me, èt l' pâdje wice-qu'on moûrt èst dèdja sous nos deûts. Après dès si fêtès d'vîses, li vî ome si rind à compte qui s' cak'tèdje so l' vèye èt so l' mwêrt à v'ni aveut mètou ine flème so l' cwêr di sès p'tits-èfants. Ci sèreut damadje, tusa-t-il, di gâter ine si plêhante djoûrnêye di hoviète di l'istwêre dè monde qu'èst scrîte è grand lîve dèl rotche dè parc dè Tchafourny. Adon, po lès distrêre, li grand-pére amina lès-èfants fé l' toûr dès-imadjes, po-z-aprinde qu'is-in.mèt tot costé sodjî au cite. Èt, à fin dèl djoûrnêye, li pê dorâye dè solo, li visèdje quihûzé dè vint, turtos èssonle, i qwîtit l' parc dè Tchafourny. Po n' nin raler è leû djîse, tot raminant avou zèls quéques bês vîs p'tits trésôrs.